Alhamdulillah. Strike pertama guys. Ikan apa itu? Ikan sepat, lumayan. Ikan sepat. Sepat itu ikan apa? Alhamdulillah. Ikan sepat guys. Ikan sepat ya. Ikan sepat itu kalau besar. Diam. Ikan kecil. Diam. Ikan gabus. Kelihatan gabus. Nah. Biar di baru. Astagfirullah. Aduh guys. Gabus guys. Ternyata bukan gabus guys yang kena bawahnya. Bukan itu bawahnya. Paling bawahnya. Kena. Iya. Strike. Lepas. Putus. Waduh. Dan. Aduh. Gimana ini guys? Aku tadi dapat kayu panjang. Mana kayunya kak? Guys, Ini lepas guys. Oh my god gabusnya- guys. bukan itu kak. Gabusnya udah kena guys. Dingin nggak ya? Ih. Ya, ayo jadinya berenang. Berenang bapakku guys. Doakan supaya nggak ada ya. Yeay, dapat ikan. Teman-teman. Yeay, bareng. Teman ini gabus guys. Gabus guys. Oh my god. Ayah aku guys, luar penemangannya. Ini tadi lepas yang atasnya guys. Dapat. Lepas yang atasnya ini. Strike gabus guys. Oh my god guys. Loh. Aduh. Lepas guys. Bapakku ini guys. Aku aja cari. Ayo sih.